İyi günler, Tekno Destek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Hammond Alex Laser robot süpürge kurulumu nasıl yapılır bununla alakalı bilgileri aktaracağız. Aktarım işlemlerine geçmeden önce bu ve bunun gibi konularla ilgili olarak yardım ve destek almak isterseniz teknodestek.com internet adresimizi ziyaret edebilir. Buradan bilgi ve destek alabilirsiniz. Kurulum işlemlerimize geçecek olursak Hammond Alex Laser robot süpürgede mobil uygulama ile kurulabilen bir robot süpürge modeli. Öncelikle akıllı telefonunuza uygulama mağazasından Hammond Smart uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Uygulamayı indirdikten sonra bir hesap oluşturuyorsunuz. Hesabınızı oluşturduktan sonra robot süpürge kurulumu için ürünü kullanacağınız evinizdeki Wi-Fi ağınızın şifresini giriyorsunuz ve cihazı eşleştiriyorsunuz. Eşleştirme işlemlerini sağladıktan sonra kurulum işlemleriniz gerçekleşmiş oluyor. Evdeki farklı alanlar için ayrı ayrı temizlik programları oluşturabiliyorsunuz. Cihazınızın istediğiniz zaman otomatik olarak temizlik yapmasını da sağlayabiliyorsunuz. Bu uygulama sayesinde temizlik programlarını da değiştirebilir veyahut da süpürgenizi uzaktan da kontrol edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Hammond Alex Laser robot süpürge kurulumu nasıl yapılır bununla alakalı bilgileri aktardık. Aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz. Ya da 11858 teknoloji destek hattımızı arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.